Halo, kembali lagi dengan saya, Baktiar. Kamu siapa? Saya Angga. Kita akan ikut Jambore Nasional Bismania 2016 di Haji Barang. Iya, Haji Barang. Banyumas. Jadi bagi kalian yang nggak datang, lihat aja di sini ya sampai selesai. Gimana enaknya, gimana enggaknya. Kita ramean. Kali ini kita mau ke terminal Poris. Kita mau naik apa nih? Kita naik angkot ini, kita ke Poris, dari Poris kita naik bis. Pastinya lah. Namanya juga Jambore bis. Masa kita naik angkot? Jambore angkot dong namanya. Rick, sorry. Oke. Pokoknya ntar nyampe Poris, gue fotoin bisnya. Benar. Karena kita dari Poris, kita dari Tangerang Raya naik Blue Star. Ada 2 bis nih, gue di bis 2. Gue lama-lama kasih cek. Sibuk selfie. Halo, bersama kita lagi. Berdua. Sekarang kita ada di terminal Poris Poris di mana? Di Tangerang. Kita mau berangkat, tapi kita harus prepare dulu. Prepare banyak. Kasih anterin sana. Karena lagi sibuk paham ini. Senterin gue. Stay tune ya. Mereka Video lagi selanjutnya. sibuk. Ngapain? Stay tune Enggak, itu mereka lagi sibuk apa? buat banner. Oh, pasang banner di belakang. Saya ada bannernya. Ini tuh masang banner. Jadi kayak bantu dari mana. Ini lagi briefing Buat doa bersama. Iya, sebelum jalan kita harus doa bersama. Semoga kita Artis. sampai. Hai. Semoga kita sampai dengan selamat tempat tujuan. Sampai Banyumas tepat waktu, nggak telat. Jamnat. Aku jagat. Yuk berangkat. Hai, kali ini saya duduk hot seat di depan, tuh paling depan. Ini siapa nama? Daru dari Solo. Kita mau Jamnas di Banyumas. Tunggu aja besok. Sama kita naik. Kita berangkat. Jam 2 di Cipali. Itu yang depan ke 1. Halo, selamat pagi. Sudah sampai mana kita? Di Sakalibes. Sakalibes, Bumi Ayu. Nah, Daerah Bumi Ayu. kita Kita istirahat. lagi mau sarapan. Ini jam 5:30, 5:30. Itu ada teman-teman tuh tadi di bawah. Coba samperin lah. Kelihatan nggak sih? Nah, Mas ngapain, Mas? Ini Pak, foto-foto Pak. Oh, foto-foto. Iya Pak, lagi foto-foto Pak. Ini Masnya ngapain ini? Biasa ini update dulu Pak. Oh, Saya lapar Pak. mungkin mereka mulai lapar. Kita mau sarapan. Mau bantal banget. Iya, sama. Ya. Ya udah. Ternyata tadi kita belum makan pagi. Iya. Baru ini kita mau makan pagi. Jadi apa di belakang kita? Truk. Jadi kita mau truk. Makan dong. Saya mau makan. Keren mau community truk. Ini lihat nih. Tuh, ini dari Bogor. Itu. Ayo kita jalan-jalan, kita melihat bis-bisnya. Coba kamu kenalin ini dari mana? Bogor. Karmil Bogor. Terus. Ini gimana? Gucci. Nah, terus. Ini gimana ini? Yang belakang ini? Tangerang Raya. Iya. Terus. Ini dari mana ini? Apa sih? Bandung. Terus kita jalan lagi. Terus.
Dari mana ini? Ini daerah Jawa Barat. Pokoknya ini dari Jawa Barat, tapi nggak tahu di mana. Tuh. Nah, Kita lanjut makan dulu. makan dulu. Kita ke dalam makan. Tuh, kita sudah selesai makan. Makan di mana, Mas? Di Jatilawang. Nih, tulangnya masih ada nih. Kamu mau? Kita di Jatilawang. Jatilawang apa lagi? Jatilawang itu daerah Jawa Tengah. Ya, Jawa Tengah. Ya, semua tahu sih Jatilawang Jawa Tengah. Purwokerto. ada Cilacap. Belum Pak, belum ke Purwokerto Ya. Pak. Purwokerto masih sana Pak. Ya, masih jauh. Apapun makanan dan minuman. Harus sponsor nggak boleh itu. Bayar. Oke, selesai. Kita selesai makan. Di sini Sosro. kita ikut Itu rombongan boleh, dari boleh. Torwil Jawa Barat, ada Bandung, Cirebon. Banyak lah. Tuh bisa di luar semua. Tuh. Ya, kita mau jalan. Tuh. Sorry nih. Iya kelihatannya begitu. Tadi kalau naik ojek gue bisa di sini. Saya di sini Sampai terminal. perkenalan nama saya Tama. Asli Tangerang, Mas Dusang. tepatnya Serpong. Saya sekolah di Banjarnegara. Tuh. Saya sini menumpang sekolah doang. Jadi ini lagi perantau oleh. Jadi ya dengernya suaranya. Ya, jadi seperti itulah. Baru pagi ini, pasti ada semangat. Nanti habis ini mau makan, sambil snack, udah dapat kupon. Tuh kuponnya. Ada rundown juga. Kita lagi di terminal Purwokerto. Terminal Bulu Pitu. Bulu Pitu Purwokerto. Di sini openingnya di sini. Tuh, ada Marisa Holiday. Ada efisiensi SHD-nya. ALS. ALS. Nur Sinta Abadi. Wisata Komodo. yang SHD Purnayasa SHD banyak banget. Kita mau lanjut. Ya, kita mau lanjut mau ambil snack. Oke, jadi buat tim Perpal, tim Perpal namanya ya. Iya, yang Nah, tidak jadi ikut kalau jam, nah. iya, nggak usah khawatir karena saya akan melaporkan apa aja yang ada di sini. Bener nggak? Ini komandan, mandor, bener? Hadir. Selamat pagi. Salam sejahtera. Hore. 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 Lagi sambutan. Tuh, Warahmatullahi dia mau ngelepas ini. wabarakatuh. Tuh, ada efisiensi. Salam sejahtera untuk kita semua. Jadi ada Merdeka, dilepas. merdeka. Teman-teman semuanya dari Bus Mania. Jadi ini lagi ngitung 10 detik terakhir. Buat apa? Buat pelepasan bis-bis yang pertama, kloter 1 buat jalan duluan. Langsung ke tempat wisata. Tuh lihat, oleh bupatinya langsung sebelah sana.
gini mainnya. Bawahnya bisa ngacak. Oh, Jatinova. Ya itu adalah kota pertama. Wih, masih ada kota kedua di sebelah sana. Wan, kita harus ke sana. Karena gue mau naik juga, kita mau jalan. Kita kota kedua nih. Oh. Ya, gue udah di dalam bis sekarang. Tuh, ada yang baru datang juga. Nanti habis ini kita jadi jalan yang kedua. Di depan juga udah siap. Selamat datang semua. Kita ada di Dreamland Pro. Dreamland Banyumas. Dreamland itu masuk Banyumas. Haji Barang. Aduh, lelahnya, panasnya. Yang penting kita nyebur. Kena zamanku toh. Ya, jadi kita udah nyampe. Sekarang kita mau masuk. Yuk. Ayo kita masuk. Yuk masuk, masukin. Kita mau masuk Dreamland. Dreamland. Ini tiketnya di sana. Jadi kalian yang nggak datang besok beli sendiri tiketnya. Berapa harganya? Nggak tahu sih. Nggak tahu lah. Ya udah. Intinya datang langsung. Ya udah. Ya, gue udah masuk. Gue udah masuk. Ya, di sana tadi bapaknya minta tiket gue. Sekarang kita masuk lagi. Kita ngumpul dulu. Isinya cuman dulu, tenang. Nih, lihat. Kita masih di dalam apa sih namanya? Lupa gue. Dreamland. Dreamland Haji Barang. Isinya apa sih? Isinya kolam renang. Tuh. Kolam renang. Terus ada prosotanya tuh. Nah, di situ tuh. Terus orangnya meluncur ke bawah gitu. Masih ada lagi sih sebenarnya. Masih banyak sih kolam renangnya. Tuh di bawah. Di bawah sana ada panggung. Ada panggung. Nanti kita joget di sana. Di atas ada kolam ikan. Di atas ada kolam ikan. Kita ke atas dulu yuk. Itu ada bukit. Barusan gue jalan di tulisannya nih. Belum direkam dari itu. Kolam lumba-lumba. Udah dah. Taman batu. Taman rumput. Istana akuarium. Kita naik lagi ke atas. Tuh. Kita mau berenang. Berenang dari meluncur yang paling atas Sampai yang paling bawah. sampai yang di bawahnya yang merah itu nggak kelihatan lah ya yang itu. Oke, habis ini kita mau Cari makan dulu. cari makan Sampai jam satu Ngomong kita ada mandor yang takut sama air, ini kucing apa mandor? iya tuh Ada masa takut sama air. yo Ayo, ayo. ayo akankah dia diceburkan ke dalam air. Nggak bawa HP, jadi gue pakai kamera ini. Lagi makan siang, makan siangnya nasi telur ayam, tempe, pecel, sambel tuh. Asli Banyumas. Rasanya beda sama daerah-daerah lain. Mantap. Ya, ini lagi hujan, tapi kita mau ada FGD. FGD-nya itu tentang hobi, entrepreneur, sama satunya lagi apa? Apa ya? Gue lupa sih. Ya itulah pokoknya. Habis ini gue kasih tahu lah. Kalau di hobi itu kayak yang ngomong itu dari SJND ya, dari Sebudo.
segundo Indonesia. Tahu apa? Kayak miniatur nih. Gimana, Ra? Nah kan, jadi kalau lebih taunya ke hobi bakal ngomongin tentang miniatur. Tapi kalau entrepreneur dari PO Tristar, ntar kita nunggu orangnya masih ini, karena ini lagi hujan. Jadi kayaknya bakal mundur dikit, tapi nggak apa. Anak-anak pasti pada padat, lagi meriah merhatiin para narasumbernya. Jadi di FGD itu ada hobi, pembicaranya itu SGND Forever Boy, itu dari segundo Indonesia. Terus entrepreneur dari PO Tristar. Terus teknologi application dari Tap.dot, dan terakhir dari engine dan karoseri. Ya, ini diskusi fokus group discussion dari engine and karoseri. Pembicaranya itu dari Men sama Sinar Jaya Group. Itu bapak yang baju oranye tuh dari Sinar Jaya. Nah, udah terlihat kan? Pokoknya pesertanya cukup antusias, ramai banget walaupun meskipun hujan terlihat di luar sebelah sana, tapi tetap nggak mengurangi semangat. Terus sekarang dia mau pindah ke tempat yang hobi. Hobi itu ngomongin tentang yang segundo Indonesia. Nah, itu moderatornya dari panitia, nah ini Pak Dayat dari segundo Indonesia, yang bakal ngejelasin kayak hobi itu seperti apa dan bagaimananya. Nah ini Pak dari perwakilan segundo lagi jelasin kenapa sih dia bikin miniatur bis. Jadi alasannya itu adalah karena emang dia itu juga suka bis gitu. Sama dan beberapa temen-temennya kayak gitu. Jadi dia punya ide yang sama, maksudnya dia hobi juga sama bis, dia suka sama bis, tapi dia meluangkan hobinya itu dengan menciptakan sebuah peluang, yaitu membuat miniatur bis. Yang mungkin bagi sebagian orang itu emang nggak terpikirkan sih, tapi menurut gue ini kece banget gitu. Nah, di sini perwakilan dari Sinar Jaya lagi jelasin tentang bagaimana belinya Sinar Jaya, bagaimana mereka membangun sebuah perusahaan, mulai dari membeli mesin hingga sampai karoseri. Tapi ini lagi bahas tentang sejarahnya, misalkan profil Sinar Jaya itu seperti apa dan bagaimana. Kali ini lagi di parkiran, ada yang sibuk merekam. Rame, mantap. Tuh. Sampai sana, itu masuk sebelah sana. Jadi tadi aku udah habis bekas gigi, gue langsung keluar, taruh tas di bus, terus gue turun, cari minum, nemu ini. Ya. Gini ricuh gini. Selamat malam. Kali ini kita mau makan Malam. masih di Jambore Nasional Bismania Community 2016 Yang ke-7, itu baru benar. karena jalan raya milik kita bersama. This is my. Jadi kita udah makan malam. Makan malam kita hari ini bakso. Tapi ada yang nggak makan bakso nih. Ini saya makan nasi karo endok. Nasi kebuli. Ya, jadi malam ini makan nasi itu tadi ada soto, ada bakso. Tapi kita makan bakso karena antrinya panjang banget lagi di sana. Ya di daerah sana lah. Nah, di sana itu tuh lagi antri bakso. Habis ini mau ada konser.
Enggak, Kita tapi headbang nanti malam. katanya mau sambutan dulu katanya. Tapi gue bakal lihat aja sih. Kalau joget ya gue bakal joget aja sih secukupnya. Ya, selamat malam. Kita mau bikin tutorial cara mencet telolet. Ya. Om, telolet om. Silakan. Nah, jadi seperti itu. Tapi di sini ada lagi. Ada yang rel. Ya, jadi seperti itu. Bagi kalian jangan bermain-main telolet, nanti rusuh kayak ini. Karena ini dangdutan. Edan turun bro. Aha, mari kawan. Ini udah balik lagi ke Tangerang. Udah nonton yang gak ikut Jamboree Nasional tahun ini, semoga kita bertemu di Jamboree Nasional tahun depan. Yang ikut, salam kenal, salam sejati ini pun kita seduluran.